Warsaw. Welcome to the performance entitled The Book of Wonder will begin. Вода. Все? Kochani, miło mu nas znowu widzieć w multimedialnym parku Fonda. Spotykamy się tutaj od 2011 roku. Od lat. Warszawianek i warszawiaków, ale też Вот такое вот было, кстати. Помнишь, мы смотрели про... odwiedzają nasze miasto. Każdego lata w ramach pokazów możecie podziwiać opowieści inspirowane historią czy warszawskimi legendami. Towarzyszyły nam już Syreny, Złota Kaczka, Bazyliszek czy Barsy Psa. Да. Я тоже читала. Ты болтаешь уже нормально? Я тебе говорю, тебе только надо просто слова Где? А, ну да. Да. А уточкам вообще можно обратно вообще. Zapraszam, Rafał Trzaskowski. Сейчас будет смотреть, там же прожектор начался. С этой стороны все было не видно. நம்ம ஊரில் நைட்டில் தெருக்கூத்தில் உட்காந்துருக்காங்க உட்காந்துருக்காங்க எல்லாம் பார்த்தாலே தெரியுது எல்லாமே ஆள் தான் எல்லாமே ஜனங்க. Не знаю, в чем-то есть подвох. Мы за собой заплатили. Give me this paper. Take. Ну, как не знаю. Dawno, dawno temu, a może wcale nie tak dawno, była sobie księga pełna opowieści. Każdą stronę wypełniały nieprawdopodobne przygody, fantastyczne krainy i bohaterowie, których nie da się zapomnieć. Spójrzcie, oto